Hiăp Adai mă hră Markô čih črăn 12, glông 38 truh 44. Yêsu laĭ dơ̆ng lơm Ñu pơtô: Kơđiăng bĕ kơ ƀing anai, gơñu khăp hyu dar, buh ao adai, kiăng kơ arăng kơkuh ƀơi jơlan. Dŏ ƀơi grê gah anăp amăng sang jơnum hăng dŏ gah ngŏ lơm ƀơ̆ng huă. Gơñu lun ƀơ̆ng sang ƀing bơnai blâo, hăng pơƀuh iâu laĭ sui sĭn. Ƀing anŭn arăng amra kol pơkơhmal tơnap hloh. Ding dŏ ƀơi anăp hip prăk čruh čir. Yêsu dŏ lăng hiư̆m arăng plĕ prăk hăng amăng hip. Lu ƀing pơdrŏng plĕ prăk lu. Sa čô bơnai blâo rin ƀun rai mơ̆n hăng plĕ dua klah kông, či laĭ 1 kăk. Yêsu iâu ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, bơnai blâo rin anŭn plĕ lu hloh kơ abih ƀing pô plĕ prăk amăng hip. Yua kơ abih bang mă prăk rơbeh đah mơ̆ plĕ. Bơ gah bơnai anŭn, mơ̆ng anŏ ñu kơƀah, ñu plĕ dŭm ñu hmâo, abih anŏ pơhơdip ñu.